Тӑвай тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ хурлӑхлӑ хыпартан пуҫлатпӑр паянхи кӑларӑма. Турикас Тушкилте ҫӗрле пушар тухнӑ. 46 ҫулхи хӗрарӑм тата унӑн 11 ҫулти ывӑлӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 2 сехет те 34 минутра Турикас Тушкилсем пушар тухни ҫинчен хыпарланӑ. Йывӑҫ ҫуртра пилӗк ҫын тутлӑ тӗлӗк курса ҫывӑрнӑ. Арӑмӗпе упӑшки, вӗсен икӗ ывӑлӗ, сакӑр ҫулти хӗрӗ. Ҫемье пуҫӗ 15 ҫулти ывӑлӗпе хӗрне чӳречерен илсе тухса ҫӑлӑннӑ. Арҫын ача хулпуҫҫине суранлатнӑ, ыттисем ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Паянхи кун питӗ хурлӑхлӑ хыпарсенчен пуҫланчӗ пирӗн округра. Хамӑр пурте пӗрле тухса кайса пӑхрӑмӑр, паллашрӑмӑр ҫакӑнта пулса тухнӑ инкекпе. Ача ҫунса вилнӗ, амӑшӗ аслӑ пиччӗшӗ ӗнтӗ, ҫамрӑк ача 15-ри, хӑйӗн кӗҫӗн йӑмӑкне хӑтарса хӑварнӑ, ашшӗ ҫӑлӑнса юлнӑ. Ҫемье хуҫин тӑван аппӑшӗ хӑйсем патне пурӑнма илетӳсене малтанхи вӑхӑтлӑха ӗнтӗ ҫавӑн пекех 18 тултарман ачасене хӑйӗн ҫемйине опекӑна илет. Тӑватӑ сехетре хӗрлӗ автан туллин алхаснӑ. 11 ҫӑлавҫӑ тӑватӑ единица пушар техники кирлӗ пулнӑ ҫунакан ҫурта сӳнтерме. Хуралтусене вут тивсе илмен. Ачасемпе психологсем тата ытти специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пушар вырӑнне МЧС сотрудникӗсем, Тӑвай районӗн прокурорӗ хӑвӑрт ҫитнӗ. Вут-ҫулӑма сарӑлма паман. Ҫак вӑхӑтра пушарӑн сӑлтавӗ мӗнре пулнине татса парассипе ӗҫлеҫҫӗ, уголовлӑ майпа ӗҫ пуҫарассине пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак ыйтусене татса парассине республика прокуратури тӗрӗслесе тӑрать. Инкек курнӑ ҫемье профилактика шутӗнче тӑман. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 240 пушар алхаснӑ. Унта 25 ҫын вилнӗ, вӑтӑра яхӑнӑшӗ ҫӑлӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.